علي مولى علي مولى علي مولى علي علي مولى علي مولى علي مولى علي من كنت ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. على الحديث كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم: إني تارك فيكم الثقلين، كتاب الله وعترتي آل بيتي، ما إن تمسكت بهما لن تضلوا من بعدي أبدا. صدق رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا محمد بن عبد الله، الصلاة والسلام عليك يا أمين الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا خيرة الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. أشهد أنك رسول الله وأشهد أنك محمد بن عبد الله، وأشهد أنك قد نصحت لأمتك وجاهدت في سبيل ربك وعبدته حتى أتاك اليقين. فجزاك الله يا رسول الله أفضل ما جزى نبيا عن أمته. والصلاة والسلام على ابن عمك علي أمير المؤمنين، وعلى ابنتك فاطمة الزهراء الصديقة الطاهرة البتول سيدة نساء العالمين، وعلى ولديك الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة، وعلى أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي، وحجتك المنتظر المهدي عجل الله تعالى فرجه وسهل الله تعالى مخرجه وجعلنا الله من أنصاره وأعوانه. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. Nagam Naawuni kudrat jabbaruna nima bahandi shɛŋa n ti o ti nyɛrili ka ti taai laafee ka lahi boli ti izini ka ti laɣim ni ti kpuɣi karim ka yɛra alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ka ti zaŋdi lala puhiri ŋɔ suhuri Nagam Naawuni ti talahi ni bala ti chiya maa ashahid Imam Khamenei ti banima ti manima ti talahi maa zaa ban lɔna o kpamba karama aljanna ka o kpamba karama aljanna ban ka lafiya yomani ka ti naan dɔna ti ba lafiya ni ba lafiya dɔna ka ta lafiya lala yɛli yɛbnima da tɔbaba na o dabganda ka paɣa ka suhu Nagam Naawuni o yuli sayo piɛlli ni o sunsum shɛŋa yi ti ti zaaha na o pahiya anabi daraja, anabi albarka, anabi yɛlli na anabi haske. Naawuni lala ti ti, Naawuni lala ti ti. Lala yɛli ti tahi babiya ʒimalana His Excellency Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia o bo arziki ka NTV ka kɔbiri lala tafsiri ŋɔ luɣili katina ka niriba ti be anfaani dɔna yuɣusim yuɣili. Your Excellency, ti paɣaya Naawuni Allah bukaata ta ka bala gura ta ti paɣaya ŋun kam mali nuu ti bori tafsiri ŋɔ ni dɔna ni katina dɔna wuliya si. pam yɛla Naawuni mi bukaata. Lala yɛli ka bɛ ti ti ya lahibali ni ti niŋdi plastic chairs ŋɔ maa ka ti laɣingu jiŋli ŋɔ ni bɛ shɛba bi maŋ yi maŋa ka tooi ti ti kuɣusi na ka paɣaya. Ban na maani shili maa, Naawuni palli ti ti dunia zaa. Di be Ramadana ŋɔ ni, aliheri kam di ka zaɣibila. Di deei la booking. A ku tooi niŋ zaa zaa bala kuɣusi ayi n-niŋ ŋuna, ka a bi mali yi nyɛli na. A mi yi tooi ti ti la 5, 10, 20, 50, 100. Di di zaa Di nyɛla ban niŋdi li ka di lee suhuya ti mali piibu ŋuna kala maa di yɛn nyɛ green all over either green whether deep green light green di ka taali ban Naawuni ni ti zaa ka ta so nin ban tuuma ni je n yɛri kuɣusi maa ti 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 paɣaya Naawuni yi yi shɛli maa Naawuni alibarika niŋ di ni ka arziki Naawuni yɛligiri li Naawuni yi yɛli Ahl al-Bayt ti ti paɣaya. Dama Naawuni mi malila o daalikauli zaŋ dalim Annabi Ibrahimnim nasara shɛli Naawuni ni ti ba ka di nyɛ nasara shɛli din yɛn pili dunia maa zaa. Naawuni niŋ lala ti ti. Shakka kani di alaama n-startiri maa din niŋdi Iran ŋɔ Naawuni paɣim ti di nasara. Dama Naawuni paɣim ti di nasara. Aliheri kam yɛn kana dunia ni. David Price International Abu Naawuni nasara Musulunnim zaa zaa ni ka bɛ zaŋ tuuri tɔbu maa to n Naawuni paɣa ti di nasara. Ban kuri wan na tiri ma para a din ka waya niŋda ka n yɛliya adua maa di pala zaɣ waɣinli shɛli Suratul Nasr Iza Jaa ka a yɛn karinda 40 Kuli ʒili luɣ yini ka tahili na 40 N-niiya Naawuni o paɣa n-ti nasara. Nasara maa ti nyɛli di bɔrimi ni ni di dii zaa zaa ka di pili luɣili kam zaa ka sokam nyɛ di polo ni. Musulinsi talahi nyɛli kaman Naawuni yɛli Qur'an ni, Huwa allazi arsala rasulahu bil-huda wa dini al-haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Naawuni paɣa n-ti di zuɣusuŋ. Naawuni pala lala alikauli maa ti ti. The media houses maa mi yi management, yi management, yi mashina nim maa di suhuri Naawuni. Naawuni kul ti nyɛ zaa ka pahi ti nasara. Naawuni sɔŋmiya di paɣaya. Lala n-nyɛ li mabihi, Anabi Jɛhal o ma maa zibisibu ni o ti ti garantii n-deeri bɛ daa'iman domin pɔri mini di di shim ti ni ka ti mi ni kaman Anabi di ti a amaana o ti ti garantii ti apply li ka ti tihigi ti zaɣisi li ka pii ti piibu ha ti niŋ problem m-bala. Anabi baŋsi ti ka yɛra adibu awladakum ala salasin adibu awladakum ala salasin hubbu nabiyukum wa hubbu ahli baytihi wa qira'at al-Qur'an wumsiya yi iyali tam yɛla tasuri ila anabi yurilim ye wa ahli al-bayt ahli al-bayt yurilim wa yumna ma bala ni qira'at al-Qur'an atam ŋɔ ti gurili garantii bala maa ti dunia shee ni ti kiyama zaa ti nyɛla ban yɛn tihimi mabihi ka chɛbisiri dunia maa ka yɛra inni taariku fi thaqalain kitab Allah wa itratihi ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada. Annabi yɛra ni o chɛrila shɛhira din timsa dibaayi tiri al'umma maa kitab Allah di maana o litaafi din nyɛ Al-Qur'ani wa itratihi ahla baiti ni o zuliya ban nyɛ o yiŋnim maa Qur'ani. Qur'ani ni Ahlul Bayt, Qur'ani ni Ahlul Bayt, ba ko ku ti al'umma ma kayra ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada. Da mutumin ki ko Qur'ani ni Ahlul Bayt ma ko ko na ruwa. Annabi tiga ti ti balama ko Qur'ani ni Ahlul Bayt. Ati al'umma ne kayra ne min bariya Allah ya barsu ai وجاء مثل أهل بيتي في أمتي كسفينة النوح، من ركبها نجا ومن تخلف عنها غرق وهوى. أهل البيت وتوصي أن دار الأمم لكم لا أن نبيه مكان كده وتريا مدرك كده وليا وإن خلق أمرك كده Mabini mana wuri bukan sirte ta alaka min annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ada ma'ana muslimi asma ada alaka min annabi kawuna annabi yul kabal sama annabi kawun mana bukan sirte kaya inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. الثاني غفر الله لهم. اللهم صل على محمد وآل محمد. والثاني سبوبا لنبيكم وآل بيته بأعلى أصواتكم. اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال أبا على العالم بسم الله. نعم. الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله حاتم ظلم الليالي واسبقوا رب المعالي وابذلوا كل الغوالي ورفعوا رداء الله. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله Donc, ne zaŋla la kusira ŋɔ nɔga dibaata ka ti ti maŋa yi yuli alaama kaman saa maa buɣi mali buɣi ni di biɛlima di alaama alaama ni di biɛlimi to rainy season ni ti kana gba shigila di biɛla Naawuni ni na ninsala ŋɔ Naawuni ti tila hankali yeli ni daa kam zaa at least zaŋla la kusira ŋɔ ka chɛ arofi ka tooi ka ka chɛ chɛ ka leader ka ko ka pa le le ka pa le ta ko na ni ti ka ta ta le a ku wi ti ka ko kana enti nsam ya kam zaa ka la le ti na zam ti ko la ko mama yi ne ka problem yi ina ma ni ke life ma yo che le ka yi son ka ba ya ni ya attention ka che che yi ru mal mal la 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 ka ta ku kulle ye ara te yensi ka che ke za ye chu chu ku ba chance ma bon ko ga ri ma se ti ka ba ya le le mal mal le ai yo musulmi ma ko ka ya la la ma musulmi musulmi de nyɛla din chɛ ninsal biɛhigu kam puuni di nyɛla total way of life nyɛli di bi piila yaɣa shɛli ka chɛ shɛli as a Muslim ti ka na zaa niriba kɔŋ la di kɔŋ la maa zaa so ti ka ti sima baŋ na ka shuri kɔsi bɛɛ ka ti baŋ ko puuni yaa. Saha yi di saha ni ti bɔri daŋ ka beni mi majority ni kpɛŋɔ ŋɔ di balila moto nima ka deeri palli zuɣu safety foundation nim daa bi safety bi sɔŋsim shɛm n tooi n pahiri niriba zuɣu n deeri ba element yuusibu maa. Di yi niŋmi ka a yuusiri a moto ka pɔhim viɛli na, di kom foosiri a moto na kuli foosi paai. Chɛ ka bɛ safety place ka paaki after some few minutes to hour yɛli hali di nyɛ hours ka bɛ yɛn naami ka lala moto ni alaafee ka hali ni alaafee because anyabili maa ka lala di niŋ very important. To pam ti maŋa n-teegi lala advice ŋɔ ka di niŋ serious. Ti di che ka yɛla ti gariti ka ti ʒiya fabila ka yɛli ni kuli Naawuni ni zali li ka alikauli shɛli ka a daa yɛn kpe maa di nyini yaa tuma a tuma ka zaɣisi ni a zaŋ a hankali tum tuma ka ka destroy a maŋa a balim ka bɛ bela a buɣim bee a zuɣu n-chiri bee a moto n-kurim a lee yɛli ni o Naawuni ni zali li. Ɛɛ o zalila lɔɔ maa lala, a ni ti shɛli zaa lɔɔ di mini lɔɔ n-kpɛna, lala lɔɔ maa n-nyɛ a zaɣisi ka pɔhim viɛla ka a foosi kpiɔŋ, a ti yɛn nyɛ shɛli ka a ni girashi, a mi yi girashi lu ka a bali ka di bela a pɔhim ka di bela a zuɣu chirigu bee ka a moto maa destroy. Nimaani ka a daa yɛli ni Naawuni, Nyini n-lee Naawuni ŋɔ maa bee ŋuni? Dinzuɣu be very careful. A yi niŋ musulimi maa, a binshɛɣu kam zaa simsitali niŋla galli zuɣu, Naawuni paɣ tiri zuɣu so. A daa lan bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون صدق الله العلي العظيم. Lala nyɛli tuna kuli ti karim puuni lala ti zuɣu karim sɔrɔto naagi ka zaŋ soli jɛli shɛli balim maa nyɛla ban yɛn naani bayan dina ka ti kɔsuŋɔ din maa Naawuni kpɛm lala di puuni ka ti yɛli kaman dunia ŋɔ amaa ka a ni yuli dunia mini lahira Yɛla ayi nyɛli ka simsi ka nira understand li. Bɛ zaŋdila dunia m-bo laahira. Dunia ka a yɛn zaŋ m-bo laahira, amaa a ku tooi zaŋ laahira bo dunia. Di zuɣu a dunia mazra'atul aakhira. Bɛ ka a yɛn ko ka lee chɛ kiyama. Ka bɛ ka ti teeriya ti so yɛla Karbala Imam Hussein zuɣalisi shɛli bɛ ni daa di Imam Hussein ni maa ni maa Karbala maa ka salo maa ku buyi ban nyɛ azuɣalinima maa ni bɛ ni di shɛba zuɣalinsi daa'iman lahi puuni lala n-nyɛ li. To a ni kali lan kam zaa bɔŋɔ maa ka a baŋ a zaashee ni nyɛ shɛli hal ka di ya kasa din be a tooni ŋɔ maa ni la, a zuɣali ni nya a. Ka di ya shɛli din be a tooni ŋɔ maa yaa, bɛ nyini ka bɛ diri zuɣalinsi binshɛɣu kam ni, imaa ka di nya a zuɣali ni bee ka di leela bɛ ni diri so zuɣalinsi. So daadam niŋdila careful ka lee baŋ a zaashee ni yɛn nyɛ shɛm. Di zuɣu ka a nya imaa a zuɣali ni bee bɛ ni su zuɣalinsi bee ka yɛli nyɛla Naawuni ni be suhupiɛlli ni shɛba bee Naawuni suhupiɛlli be shɛba zuɣu ni bee ŋun kura bee ŋun ku so. Lala n-nyɛli daa'ima. O ka di kana ti yɛ kaman lala noo ka a yɛn zaŋ ti maɣisiri a biɛhigu puuni. Di yi ti niŋ ka a suhu ni ka di wuhiri kaman kɔɣa di daa be Imam Hussein zaamani ni naan paɣ ŋun yɛn ku shɛba maa ni, ka di nyɛla a bi naan chimi. A ku saɣi ka bɛ ku Imaam Hussein baɣiya, a bi naan leegi bɛ yɛn ku ba o ni ku shɛba maa puuni a bi yɛn pahila bɛ ni. Di mi yi ti niŋ a ni ka nyɛ suhuguuri ka mɔɣiri ŋun baɣa ka di puuni, di baŋsiri a mi first person maa o leerila Imaam Hussein, Imaam Hussein shia n-be o ni. Ŋun mi fiili li kaman Mubarak ni sacrifice lala maa bee ka galindi lala maa, di gbunni nyɛla A yɛn leela Yaziidu, a lahi puuni a yɛn leela Yaziidu. Di mi ku yɛlila di yɛla ti ni yɛli ka di ʒiri dunia ŋɔ ka nyɛ alaama shɛŋa din yɛn chɛ ka fuɣisigu tooi niŋ Imaam Hussein kum ŋɔ maa ni Imaam Mahdi yimina. To Imaam Mahdi yim maa mi ka ti tɔɣisi li ka chɛ ni yi baŋ ni kaman Imaam Mahdi yim ŋɔ maa na ka a bɔhi a maŋ bɔhigu, Bɔ n-lee yɛn nyɛ daliri shɛli bee binshɛɣu din yɛn chɛ ka o yina? Din yɛn chɛ ka Imaam Mahdi yim maa na ka di kpaŋsi din yɛn nyɛ biɛhigu puuni a ti nya ka adalci kalinsi ka zualinsi galisi. Definitely Imaam Mahdi yibu na yɛn nyɛla din miri din nyɛ din miri bee din niŋ kpaŋsi na ni di bela pali. Yɛla ayi ŋɔ maa nyɛli adalci kalinsi zualinsi. A mi ka ti yuli dɔna ni ka tiŋa a nudirigu a nuzaa puuni di nyaaŋa a yɛrila biɛhigu maa ka zualinsi balli balli dabam dabam kala kala dabam dabam ka di galisi ka niriba kuli diri zualinsi shɛli din ka mi ni kaman current situation ŋɔ maa Iran, Israel mini America ka bɛ niriba ku saɣi ka Iran mali nuclear bomb. Ka bɛ yɛli ya, Tinim bi mi yɛli ninkura bɔŋ, ninkura technology maa ni ka ti na mi, din ka ti ni mi ka amaa bɔmbu maa ni mi yɛli ti maa, ti mali din gari ninkura bɔmbu ŋɔ. Ka yinim mali bɔmbu ŋɔ, ninkura bɔmbu, ka leei buɣisi ni yinim yɛn fight maa ni ni tooi yinim yɛn puuni o tɛha ni ni bo mali bɔmbu maa, n tɛha ni na yɛn malila bɔmbu maa. Ka bo yinim gbubi maa. Yɛn ni gbubi li maa, di yi viɛli li, bɔzuɣu ka yi mɔŋ li maa? Di yi ku viɛli li, ka bɔzuɣu ka yi ni mali li? A ni zuɣu maa ka di mi banda dina ka din bi yɛn diri o yiŋa, ka yi niŋ yina bɛ yaam ka na ti kpaŋ kuri ba, ka bɔri ni bɛ ban yi labisira ka bɛ o yi yɛn ku bɛri shɛm, hal o chaŋ ti bɛrila embassy, hal o bɛri hotel gba ka niriba be hotel gba ka o bɛri ba. Yi mali alaafee ka bi ya ka o bɛ kiimɛ ba maa. Hali luɣili kam ka a yi ka a kiimɛ ka o bɛ ya ba hali a sinya yɛli lahi o wuhi ba bɛ yɛn laɣisi shɛm ka a pahi ti nasara. To lala zuɣu Ibrahim maadama adalci ni zaalinsi yi fuuri ka chɛ biɛhigu maa Imam Malik tallahi ni yɛn nyɛli o yi bi yirina. Badam tuuba o zuɣu ka Naawuni sɔɣ o. Domin o yi yina o yɛn tumla o tuma. O mi yi tum o tuma naagi di nyɛla yi sani maa. Naawuni mi ni zaŋ li kaman dunia maa dina chɛma, dina mali chandi. Eh, matala ka Naawuni na yɛn suhi o ka o na ti lee yi o yim maa na m-ba bihi. Ba bihi, ka ti yi nimaani ka di yɛn nyɛla Biɛhigu ni, daadamnim puuni shɛb bela ban ka ku Naawuni soli, ka shɛb mi ka ban nyɛla ban paligi Naawuni suhu. Wula n-nyɛ li? Wula n-nyɛ li? Tɔb shɛli din kul ku yi ŋɔ ni ŋɔ maa, hal ka di ti dirila Sayyid Al-Qa'id Ayatullahi al-Uzma Al-Imam Hussein Khamenei Naawuni Musa ni ka o ka aljanna ni. Amaa gani yuli di pala binshɛɣu din nyɛ alheri ti a zualɛnnim zaa. Lala ban di zualinsi Imam Hussein zaamani hal ka dunia tilisi din niŋdi ŋɔ maa tiri a di lahabali kaman bo pala ban yɛn niŋ ya aliheri o biɛhigu puuni ka aliheri nyɛli zaŋ ti ba. Ka di mi nyɛla aliheri zaŋ ti Islamic Republic of Iran ka nyɛ aliheri zaŋ ti Musulnim zaa baakilɛya domin bɛ zaɣisimi ni bɛ saɣi ti ka bɛ zaŋ ba. n kuri Naawuni soli. Shɛba ban sarandi ni ka chɛfurinim ni tooi kana ti yɛli ba ka bɛ yɛn ku Musulinima bee ka bɛ yɛn di so zuɣu aleesi, ka ban saɣiti ba lala niŋbu maa mi bɛ yɛn kula Naawuni soli, amaa ka ban saɣiti tuhi ba ka Iran nim zaɣisi ban pala ban yɛn ku Naawuni soli, ban zaɣisiri li ka nyɛ alheri zaŋ ti ti. Ka bɔri ni yi baŋ shɛli, saha shɛli bɛ dabisi shɛŋa bɛ ni daa ku Imaam Hussein maa, bɛ ni pa nimaani Karbala maa ni tinsi shɛŋa din miri ba viɛnyɛliŋga maa, ka niriba pam daa ni niriba ka ku Imaam Hussein. Shɛba bi mi ni bɛ ku Imaam Hussein gba. Mabihi. Ka lala niriba ata daa simsi ni di tooi beni ka bɛ tooi yina n-leegi ban yɛn gili n-zani m-protecti ka guli Imam Hussein ka bɛ daa bi tooi ku o maa. Misali ni bɔhigu shɛli ni yɛri ŋɔ ka di niŋ kaman soojanima tuhili ka bɛ yina ni bɛ ti gbaai so bee bɛ ti ku so ka lala niriba maa O ba mali ban yɛn support o ka o ba galisi ti paagi kaman 200 kɔbishiyi ka o ba kana ti zani ka yɛli ni o ku saɣi a yɛn nyɛmi kaman so yɛli maa yɛn nyɛmi kaman o ku maa ni toli ti ba o ba a ku yɛn toli wula zuɣu di yɛn baŋsi ba ni ban deei yɛn zaɣisi yili ti o baabu n zuɣu chaŋ naa la ku kula niriba kɔbisiyi ŋɔ zaa zaa. Lala maa mi yɛn bɛ ya zaa ti ba zaŋ ti ba, to di zuɣu bɛ yɛn tooi ni ku tooi kuui o ni ku tooi baag o. A ni tooi nya kaman irin lala maa Imam Hussein daa bi nya lala ban yɛn yina ti zani ka defend lala maa. Amaa o ko ka o ni ti kpahim hankali shɛli domin din niŋdi dunia ni. Di nyɛla karim titali zaŋ ti niriba ŋun zaŋ o zaɣa ni o hankali sɔŋ ti ni a yɛn fahindi li ka baŋ li. Yi nya dunia ŋɔ a yi nya li, di ti kuli baagi Imam Hussein kubu dabisa maa ka a maagi la ni yuuni dunia puuni a yi nya mi ka niriba kuri arziki kara Imam Hussein kum ŋɔ tiibu yɛla ka bɛ zaŋdi o yaa O nyɛvuli ni o binshɛɣu kam zaaha n-tooi chaŋ ti kaari Imam Hussein n-niŋdi Imam Hussein ziyaara. Ka niriba laɣimda o ariziki kara kaman ni o kuli. O ku dabisa maa yi ti kuli paai o chiiri li ni lala. Ka bɔha ka bɔhiri maŋa ka bɔhiri ya, Ban ku o maa Bɛ ni daa mi kaman o kubu maa yɛn chani ka o tuuta du zuɣusaa kaman di ni du shɛm ŋɔ, dunia zaa taarila buɣim dabisa maa yi ti paagi kɔda kam dunia ni, dunia luɣili kam zaaha niriba laɣindi mi m-maakiri Imam Hussein kubu maa. Bɛ ni daa mi ni lala ka bɛ yɛn niŋ yaa maa mi ni bɛ naan ku saɣim ku Imam Hussein. To lala n-nyɛ life maa. Ashura yi ku niŋ, dunia zaa ka kɔda kam zaa niriba tuha tuha bal miliyɔnanima di laɣimdi mi. Mabihi ka niriba kuhira, Yaa Hussein! Labbayka yaa Hussein! Ka bɛ saɣiri ti Imam Hussein ka di kuro ka naanda ban ku Imam Hussein maa. Ka bɔri ni n yɛli ya, kpahimmiya li. Dunia shiri laɣim kaman di laɣim ni shɛm maa, ka di kuli yɛn nyɛla bɛ laɣim mi ka di ni tooi ba kaman 7 million bee 20 million, ka di yɛla o kuli laɣim ban kuli nahindila ban ku Imam Hussein bɔhima maŋa. Lala niriba ŋɔ bi tooi shiri ka lala. Ka di nyɛla a ni kuli ʒiya gba ka bi tooi taali a bi niŋ binshɛɣu a biɛhigu puuni. Ka niriba kuli laɣim ka bɛ ni tooi ba kaman 7 million ŋɔ. Ka bɛ yino kam kuli yɛrimi zaɣila Naawuni naribu, zaɣila Naawuni naribu. A ni sabaai bee? Iri lala dabba maa, ka bɛ kuli yɛn yɛrimi ni Naawuni narim zaɣila, Naawuni narim zaɣila, hal a bi tum taali, ka bɛ kuli yɛri lala maa, a ni tooi sabaai lala maa? Ka bɛ gba ni kuli yɛn yɛrimi ni Naawuni narim zaɣila, a A ku tooi survive li. Balle ka di yɛn nyɛla a tumla taali, a shiri kuni. To ban ku Imam Hussein, ka dunia kuli yɛn laɣim ni lala maa ku narindi ba, n-narindi ba, n-narindi ba, n-kuhi maŋmaŋa. Ban bɔŋɔ bɛ ni ku ziri a, bɛ ku dihiri a. Lala zuɣu ŋɔ kam ti mali li o suhu puuni. Bɛ ni daa bela Imam Hussein zaamani maa n-naan pahi ŋun yɛn ku shɛba maa ni. A ti kani ka di ti paai a ti mi a sa shahid. Shahid mi yɛn nya lala tɛha yi yɛla ni ka a saha ti paai ka a kpi. A kpila shahidi. Naam, a kpiya shahidi, amaa a niriba ban yɛn bela suhusaɣiŋgu ni, amaa ka di nyɛla Nyin daa dua m-pali shɛm maa. Naawuni deela nyin daa dua ka a leei ninvuɣ so Naawuni ni saɣi ti a ka a leei shɛhiidi. Mabihi, di understanding kaman Sayyid Qaid Ayatullahi al-Uzma Al-Imam Hussein Khamenei o kpiri maa shɛhiidanchi ka ŋun nyɛ maa and that is the highest level. Ka nir ni tooi nya ban daa anabaawa yaa. A dunia dabiɛm puuni ka a sɛbi Naawuni ti sɛbi nti naagi Naawuni tooi piila shɛhi tarita a a niŋ katari zuɣu. Bɛ ku a a kpirimi a o chɛ a ba a kpirimi, ba doo kpibu paai bala maa. Ka a ni nya kaman o daa ku zɔrimi ka o ŋme n-ku o, o mi daa bi chaŋ nti sɔɣili ka bɛ ŋme n-ku o, ka bɛ tooi daa mali ka o miri yɛla hal pun kpɛri na bɛ ni ti kpe Iran territory ka o miri yɛla. O yiɣisimi zani ka bol o baŋtab o viɛlɛya ka zani ka o paɣiba yiɣisi n-zani ka yɛra, Ni o ku boli ni ka bɛ ku o ka di nyɛla o chila ti ni o domi ka di maŋ kaman o pilila o maŋ diri ba, o yɛn shɛhila o naba zuɣu kaman ka o nyɛvili yi ka di nyɛla o sani ʒɛya. Imam Sha'abi shɛli o ni yɛli o suhu maa. Hayhaata minna zilla. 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 Lala ka bɛ bɔri doo Asad maa ti nyɛ leader. Bɛ bi varisi ni ŋun baŋ Naawuni ni ku ka bɛ yɛli ni ŋun ku a ka a sɔhira. La. Din dee nyɛla Annabi Muhammad adiini maa kamani Imam Hussein ni ti ti karim ti shɛli maa. Maadama din dee nyɛla Imam Annabi daadiini ku tooi zani faashee niŋ kubu fayaa suyuufu huzuni. Din dee nyɛla n kubu yɛn ti ka adiini maa zani ka kɔbinim maa adiini maa. Lala ka bɛ bɔri musulimi ŋun nyɛ bilichini. Ka a gbubi yɛlimaŋli hal a kpi gba, ka di leegi madarasa zaŋ ti bihi ban yiri nyaaŋa maa. Lala ka Sayyid Tahir niŋ ti ma. O baŋsi ti ni maa, ka o mali o yɛn deei humiliation tuuri la ka wɔri o, ka a zani chɛ din yɛn ti o ka a kpe ihsaan. Lala ka o wɔri o. Dama ka a boli ka kuli o A bi guuri a nam o zuɣu ni ka shɛli ni. O ku zɔr a na, chɛli ka o ku zɔr a na bɔra, a yi guuri ba a lahi guuri ba zuɣu maa tuma la. Bɛ ni niŋ la suhupiɛlli ka bɛ gura ka a lana ka di bii ba ka o nam voori la yɔɣu ka di yo ba. Naawuni paɣa n-ti zuɣusuŋ. O zuɣu ka di maa ma bihi biɛhigu ka ti kuli yɛn tɔɣisi. Domin Yɛla maa chɛmi ya shɛŋa din daa pun ka ti mind ni ti handle li karim puuni ka di duri na di ti ku kana lala na nya ka nya kaman siti ka ti sheeri biɛhigu di siti ka niri tachi biɛhigu di niŋ very important. Di mi kpɛmmi ti tam aaya dibaata sani ka yɛn zaŋ karim maa sɔŋ. Lala aaya dibaata maa di kpɛlimi ni yaa Dali din zuɣu ka Naawuni na tum ka ti be dunia ŋɔ maa yɛla ata. Daliri dibaata zuɣu, duli a ka di yuli Kur'aani Suratul Zaariyaat aya 56 ka di ma Naawuni yɛli, Wa maa khalaqtu. khalaqtu l-jinna wal-insa illa liya'budun. Naawuni baŋsiri shɛli maa. Naawuni yɛra, Ni o bi nam alizini o mi bi nam ninsal shɛli zuɣu baŋla jɛma zuɣu. Dalili number one m-bala. Din pahiri ayi yɛra, Bakara puuni aaya 30, ka Duuma Naawuni yɛra, Inni jaa'ilun fil ardi khalifatan. Ŋun Naawuni hakikatan ni o yɛn zaŋla tiŋgbani nyaaŋa zuɣu o khalifa khalifanima din nyɛ tinim ŋɔ zaa. Ti nyɛla Naawuni khalifa dunia nyaaŋa zuɣu. Din pahira ka Duuma Naawuni pahiri ti zuɣu ka yɛra, Laa tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Surat Al-A'raf 56. Ka Duuma Naawuni, Hey! Miriya yi tumdi barina dunia nyaaŋa zuɣu. Naawuni taali nyɛvili ni alaafee. Miri ka a tumdi barina dunia nyaaŋa zuɣu. Point maa m-bala. Miriya yi tumdi barina dunia nyaaŋa zuɣu. Naawuni bi nam a ni ni a tum barina. Naawuni nam a ni ni a leei ŋun tumdi alheri dunia nyaaŋa zuɣu. Yi leegi ninvuɣ shɛba yi ti suhiri Naawuni ka yi mali dabiɛm, ka dabiɛm kpe ni o tama'an yi mali kɔrisi yɛla ayi ŋɔ, yi mali hope suhiri Naawuni ni lala maa, domin hakikatan Naawuni rahma yaa qaribun min al-muhsinin, ninvuɣ suma mini Naawuni nambozuɣu o tamla taba. Mabihi, lala topic ka ti yɛn gbubi zuŋɔ ka di daa ti lala biɛhigu maa mabihi. Ti nya ninsalinima ŋɔ maa Naawuni nam ti mi dalili dibaata ŋɔ maa zuɣu tuuli, Wa maa khalaqtu l-jinna wal-insa illa liya'budun wa nam ti mi ni ti leei ban jɛmdi Naawuni. Dalili din pahiri ayi, Wa nam ti mi ni ti nyɛ Duuma Naawuni ban lan niŋ ti nya nyaaŋa zuɣu. Din pahiri ata, Dalili maa nyɛla, Nyama, laa tufsidu fil ardi ba'da islahiha maa, di gbunni nyɛla, Biɛma ka dunia beni. A biɛbu ka di nyɛla di ni yɛn chɛ ka dunia beni. Miri ka a chɛ ka a biɛbu maa wurindila dunia. Di gbunni nyɛla, Leemi ninvuɣ suŋ ŋun yɛri maana ŋun yɛn niŋdi alheri. A biɛbu maa yi viɛla, dunia yɛn benimi ka viɛla. Daliri dibaata maa m-bɔŋɔ m mabihi, ka a kpaŋ a maŋa n-jɛmdi Naawuni, ka leegi Naawuni halifa din pahiri ata, ka a chɛ ka dunia ka di beni. Yɛla ata ŋɔ zuɣu ka Duuma Naawuni nam dunia maa. M mabia, ka a baŋ ni yɛla ata ŋɔ zaa yi ti be a ni, nyin baŋmi ni kaman n Duuma Naawuni o ni nam a maa, a paliya, a ku ka taali. Yɛla ata ŋɔ yi pali a ni, nyin baɣim Naawuni ni kaman nyin ŋun ŋuna a paliya, a ni complete, nyin ŋun ŋuna a tihimiya, a leegi ninsal pali. Mabia, di yi ti niŋdi ka di a tabo ka zaa yi n-kɔŋ a biɛhigu puuni, a pooya, amaa a ni suhu a tanyali zaɣ yini ŋun lee yi ti kurig a ni yi ti yi ka di miis a ni, a pooya, amaa a ni suhu. Amaa di ti niŋ ka dibaayi zaa N-kɔŋ a ni a luya, amaa di ti niŋ dibaata zaa yi kul ka a ni a bahi doli a kpɛbu ka anfaani. Lala ata ŋɔ maa di ti ka so ni di kɔtomsi yɛn ŋmanila Duuma Naawuni yɛlimiya Yeremi ka bɛ nam zaɣila di naan so. Ɛ bɛ nam zaɣila di naan so. Yiri bi nam saɣara di naan so mali tooi niŋdi ti ma ni ŋɔ ma paɣa ni tooi dɔɣi bia ka bia ŋɔ ti yiɣisi ka nyɛla fii o kpɛm maa nyɛla fii zaŋ ti daŋ maa zaa ka o ma yɛl o ka yɛla yiri ni nam o puri ŋɔ maa nam paɣiri maa di naan so to nyɛ ŋun ti beni ka yɛla ata ŋɔ ti kɔŋ A biɛhigu puuni n-luna Naawuni, a biɛhigu ŋmanila Naawuni yɛla ni yaa yɛligu nam zaɣila di naan so Naawuni di nam ti lala. Bɔhigu din kanna yɛla, ka wula ka a yɛn jɛmdi Naawuni? Tuuli, domin Naawuni nam a mi. maa yaa ka be dunia ŋɔ maa ka tim annabawanima tuumba, ka tuumba maa mi ka bɛ kana n-zaŋ Naawuni tuuntali na n-ti salo maa. Biɛhigu kam ni lala yɛn nyɛli, Naawuni kul malila o tumo so ŋun kul yɛn beni n-dolisi salo maa. Di ti niŋ ka Naawuni tumo nti vuugi a yɛn nyami so n-lahi yɛn kana bee ka Naawuni yi so salo maa puuni ka bɛ nyɛla ban yɛn gbubi tuuntali shɛli tumo ŋɔ ni tahi maa na, ka bɛ gbubi li ka lɛbi na ti di anfaani o nuu ni. Amaa tumo ŋun nyɛ zaɣ polo yi ti kana, bɛ ni gbubi shɛli maa din expire maa din lahi kani ka di vuugi. A yɛn nyami din bi lahi tumda. N Duuma Naawuni yi ti kul tim tumo na, ka di yɛn nyɛla o yɛn tahila Naawuni ni bɔri ni yi jɛm o shɛm. Di yɛn chaŋmi ti taɣili daliri shɛli din chɛ ka Naawuni nama ka a be dunia ni nti daliri din nyɛ tuuli maa nyɛ dini? Naawuni jɛmbu. Naawuni jɛma maa. To lala tuma ŋɔ yi kana, o ni yɛn zaŋ shɛli ti ya maa di taɣili ni chaŋ ni dɛde ni Naawuni ni bɔri ni yi jɛm o shɛm. Lala tuma lala tuma ŋɔ yi ti vuugi, a ni nya ka ban yɛn gbubi li n-gbubi lala tabili maa, a ni nya ka o gba beni n-gbubi li m-paasi tiri hata ka Naawuni Naawuni ti lahi tum o so na. Ka o gbubi lala amaana maa ka di bɔŋ bɔŋ o ti vuura ka o paasi li ti kaman Iran Sayyid Kani America nim daa ka bi ti di yuuni kaman ban di yi kuli vuuri di naam maa system maa wurim maa ka di naam regime change ka bi yi kana wari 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 di n zali la ni bɔri ninvuɣ yolisi zaŋ zali ka o bobi o yɛltɔɣa bi niŋbu maa hali dahin yini just one day Iran ko shiri ka ka liiga. Din kuli niŋ maa ka bɛ kuli piigi so ka o zani. Ŋun na yɛn gbubi yuliya o, ŋun yɛn gbubi li ka bɛ naan piigi li ŋɔ nyɛ permanent leader. That very day ka bɛ kuli yiɣisi o. Ŋun nyɛ Ayatollah al-Arafi. Ka ŋun mo Alireza Arafi ka bɛ yih o ka o gbubi li o di dabisa maa ka kpamba maa chaŋ ti ʒini lala yaɣa ata maa kpamba maa ka bɛ kuli ʒini n-sɔrigi li. Bɛ ni ti yɛn yihi li bɛ yihila Sayyid Mujtaba Hussein Khamenei, Imam Khomeini ay Khamenei maa maŋ o bidɔɣiro. Ka pumpɔŋɔ yɛltɔɣa sheeriya o ni nya maa. Maa mi mɛseeji nyɛli zaŋ ti o maraaka la o baŋ o. Nyama, di ni nyɛla so dabam ka o kpi pali Naawuni tooni yibu. O ninni o ba ka bɛ ku shɛm maa, o ninni o ma ka bɛ ku shɛm maa, o ninni o daŋ o faamili ka bɛ ku o ninni. O maŋa yɛn kpuɣi o bia so ka o compromise o ma so shɛli din yɛn ti biɛhigu ni leeri o ŋɔ leader yɛn ti chaai m-bala maa. O yɛn sami ʒɛya, o yɛn tumdi li Naawuni zuɣu ka o baŋ ni o shee din bi sheera. Ni di boi Naawuni bɔri ni o taɣi taɣi ni o zaŋ taɣibu biɛhigu puuni lala congregation maa chana. Dunia maa chani ni ko viɛla di mi bɔri ni di taɣi di taɣibu soli zuɣu ka di taɣi maa. Mini di tɔbu ŋɔ yi naagi hali ti man dunia maa ku lahi di din daa di shɛm yaha. Din daa chani shɛm maa ka laa ka bi lahi yɛn chana. Din pahi salo baŋ ni kaman bɔi Ashee lala ka musulinima maa gba niŋ yaa lala. Ti ni tɛhi ni chirili n-kɔŋko nyɛ musulinima maa, ashee musulinima maa gba lahi nyɛla mɔɣu. Ka chirili kɔŋko nyɛla ka a yɛn yuli ka kuli ŋmɛli ka chaŋ ti dɔni bee o mali buɣim ka di mali ka ka mali yɛm. Dagbanli waai waai dibaayi m-beni, ko biɛli, yaa ni yɛm. Waai dibaayi, yaa ni yɛm. Naawuni ko maa ka Iran laɣim ti baai. Bɛ mali yaa ka mali nyam. Di zuɣu Naawuni gaafara, Naawuni gaafara, nasara nyɛla ti dini. Lala zuɣu mabia. Maadama a nyɛla ninsala ka a be biɛhigu ni, yɛla din simsi ka a miri yɛla. Tuuli, ka a suhi a Duuma Naawuni ka ti o leei ninvuɣ so ŋun be n Duuma Naawuni ni gahin shɛba ni bɛ gub o daamaana, di maa ka a be o ni. Naawuni ni zali shɛba ni bɛ gub o amaana ka a be o ni. Bee ka ba nyɛ kaman annabawanima, Naawuni ba gahinda ka a be o ni. Bee ka di nyɛla a bela ban yɛn doli ba, amaa not against them, ban yɛn doli ba ka a bi lee niŋ suŋsuŋ be o ni. A nyɛla ti leegi bɛ dibaayi ŋɔ zaa yini puuni, to daliri shɛli n Duuma Naawuni ni nama ka a be dunia ni, a yɛn baŋ mi din yɛn nyɛla kaman yi deei yi biɛhigu ni Naawuni daliri shɛli din chɛ ka o nama maa yɛn niŋla tahakkuki di yɛn palimi. A mi yi ti ka bɛ zaa yino puuni, to Naawuni nama daa be shɛli daa niŋ shɛli dunia daliri shɛli din chɛ ka o nama ka a be dunia maa ni, di ku bela a ni. Din yɛn vuumi ka chɛ ka jira a be biɛhigu ni. Ka na ku yi biɛhigu puuni mabia daliri shɛli Duuma Naawuni ni chɛ ka a be dunia ni din nyɛ zaɣ din be di tooni nyɛla o jɛma kpaŋmaŋmaŋa hal di nyɛla a ku tooi niŋ li bee a ka a kpaŋmaŋmaŋa ka sɔŋdi ban ni tooi niŋ li bɛ ka a leegi against them. Din pahi ayi, daliri shɛli din chɛ ka Naawuni nama N Duuma Naawuni nama ni daa leegi o baŋda dunia nyaaŋa zuɣu. Inni jaa'ilun fil ardi khalifatan, ka a nyɛ Naawuni baŋda daa dunia nyaaŋa zuɣu. Di gbunni nyɛla yaa, di yi ti niŋ ka a va niŋ niŋdi waazu ka yɛli yaa, N Duuma Naawuni nyɛla Nambozuɣu Naa. Naawuni o nyɛla Ar-Rahman Ar-Rahim, ka a wum ka bɛ yɛri lala yaa, di gbunni di yɛla mi yaa, ni a kpaŋ a maŋa ka a leegi Naawuni kpamlana, ka a bi represent Naawuni lala maa, ka rahama yiri a ni, a biɛhigu ka di nyɛla rahama biɛhigu ka a yɛn kpaŋ ka bia. Ka a zɔri niriba nambɔɣu, di saha a bi leela Naawuni kpamlana, Naawuni Sili shɛli din be Naawuni ni maa yɛn yirila a ni ka bɛ yɛrila a ni a represent-ila Naawuni ka bia. Di ti niŋ ka a niŋ niŋdi waazu ka yɛri ya, Naawuni nyɛla ŋun tira, kpaŋmaŋmaŋ ka a bi tira, ka a lee ŋun tira bɔ zuɣu? A represent-ila Naawuni tiŋgbani nyaaŋa zuɣu. A nyɛla Naawuni kpamla tiŋgbani nyaaŋa zuɣu ka a bi leegi ŋun tira. Lala n-daa nyɛ li. A ti wum ka a ba niŋ niŋbu maa ka o oi, Naawuni, o chɛri baŋdi pam, Ghafuurun Rahiimun, Naawuni nyɛla ŋun chɛri baŋdi pam. Di gbunni nyɛla a gba kpaŋ a maŋa ka a chɛri baŋda, bɔzuɣu a nyɛla Naawuni representative tiŋgbani niŋbu zuɣu ka a gba chɛri baŋdi pam. Ni bɔri ni yɛli ya shɛli ka yɛli shɛli ka di bɔni nyɛla yaa? Daaiman kaman ban ŋun ka a represent dunia ŋɔ ni nyɛma ŋun zaa ka a ʒiya dunia ni ŋun ka a represent dunia ŋɔ ni kaman maŋ lala a yɛn baŋ mi lala a ni represent so ŋɔ maa bini niŋ ba wula n-nyɛ o mini ba Lala a ni represent so ŋɔ maa, bɔhima maa wula n-nyɛ o leei o binnamda zaa? Din ka a bi kpaŋ a maŋa ka a mini lala binnamda maa, a mini ba biɛhigu ka di man tuma maa mini ba ni nyɛ shɛm. Ka o leei ke a ku tooi niŋ zaɣ exactly Naawuni ni nyɛ shɛm maa, a ku tooi be lala domin ka Naawuni nya. Naawuni ni tiri shɛm, a ku tooi ti lala. Amma maadama a represent o ni a zaa ka o zani yaa, a ni ni o kɔtɔsi ka han ka imitate ka copy ka a murisira. Yi bi nya hadisi beni ka Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka o tooi yɛra, Ta'allaqu bi akhlaqillah, Paɣiya yi maŋa Naawuni hali suma maa, Naawuni ni mali hali shɛŋa din nyɛ hali suma shɛli o ni mali maa, yi gba kpuɣim lala Naawuni hali suma maa. A tooi niŋ lala a baɣisiga biɛhigu puuni din pahiri n-ti a. Yɛl shɛli din chɛ ka daliri shɛli din chɛ ka Naawuni nama din pahi ka mabia Musulmi ni a kpaŋ a maŋa ka a chɛ ka dunia ka beni. Kpaŋ a maŋ chɛ ka dunia beni, di wurim dunia. Fala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Dunia maa, di bela dɛde ka bɛ dɔɣi a niŋ di ni maa. A ni kana ti paai li maa, di wurim li, di saɣim li. Di tumdiya barina dunia maa zuɣu ka ti diya bala maa. Dama a ka a ʒi dunia maa ka wuhi ti lala maa, ka a suhu kuugi a bi zɔri nambɔɣu, miri ka a niŋ lala maa. Naawuni nama ni daa beni yaa, o ni nama ka a beni ŋɔ ka ka ti paai ka shɛli gba beni ka di yuli booni la dunia. Di wurinli a kamina ti paai ka dunia maa ŋɔ, to biɛhigu puuni din kam yɛn daŋ di dunia maa Ka a puug a maŋ niŋ ka ti ka chɛli, miri ka a chɛ ka a nuu be din damdi dunia din wurimda mini saɣinda, don't be part of it. Advocate peace ka chɛ ka dunia maa ka di be ni alaafee in peace not in pieces. Mabia, kpaŋ a maŋa all the time a tɛha nyɛla a yɛn niŋ shɛm ka dunia maa ka di viɛli. Di wurimdi li. Di ni yɛn chɛ ka a tɛha dibila dibila technology yɛn tɛha ni ti yɛn chaŋ ti dari shɛli nyɛla health center alaafee ni salim daa alaafee ka a yusi lala baŋsim maa n sɔŋ ka alaafee beni ka sokam daa teela n teerila WhatsApp shɛli ka n daa nya bihi ayi Niŋmiya ma gaafara Africa bia zaɣila kaman yɛli bɛ be Sabiya Ocha ni China bia the same age ka bɛ bɔri ni bɛ gaafara a ni chɛ shikuru ka a bɔri ni a niŋ yaɣili ni bɛ bɔri ni o ka bia n lee doctor ka fiinya ka o lee kuri ninsalinima maa ka o lee ku lala bini maa ka ninsalinima lahi chiba. Di tɛha o zani ya o ja o tɛha lala. Wula ka o yɛn tooi niŋ n-di kɔro ni hal ka niriba lahi dira ka bɛ yɛl o to di ti niŋ lala ŋɔ ka a yɛn zaŋ piligi ni o giramba o yɛn kuri ŋun ʒiya ŋɔ o ni kuri shɛm ŋɔ maa o ni o nya n-tooi yi tim n-yɛn ti ku mali yaa mali alaafee ka ku kpi. Mali o ti kana mali Africa. Ka bo mabia ka bo ka bo na na a kɛ so ko ma na mo ko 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 ma le pastor ko preacher hallelujah mo preacher la la ma ka niŋ biile n ti bi niriba ka ti ba la to hallelujah ya O ni hallelujah maa musulinsi ɛbɛli bala ka kɔrim ti hallelujah ka bɛ hallelujah hallelujah kaman ka yɛri la ilaha illallah yɛli yɛri la ilaha illallah illallah hallelujah hallelujah ka kɔrim ti saɣim laɣisi maa bala maa ka bɛ Ka bihi ka a kpaŋ a maŋa dunia maa ni ka a chɛ ka dunia biɛhi ka a yuri li ka kpaŋsiri li din ka yɛn zaŋ suhudoo ka dunia viɛli zaa ka a kpaŋsiri li. A ni kuli yɛn niŋdi shɛm zaa ka dunia kuli biɛhi, miri ka a niŋdi din yɛn chɛ ka dunia maa wurimda. A mi bi wurim dunia maa, a ti niŋ sababiya ka so chi zaa dunia ka a ku maa. Bana n-nyɛ dunia maa, wula nyɛ dunia maa? Nyini ŋɔ mani ŋɔ tinim ŋɔ din nyɛ dunia maa. To kam ka a yɛn niŋ preserve life zaa din ka a chɛ ka dunia lɛm. Kam ka a yɛn niŋ ka destroy niŋ fasaadi dunia nyaaŋa zuɣu dunia ka a wurim li maa. A yi nya boli dunia zaa ka a ku maa. Di zuɣu ka a nya Furuu'u diini puuni musulinsi ni amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ka di be di puuni. Unfortunately, di biɛrim musulinim kuli zaŋla adiini maa n kuli laɣim di zaa ha lɛbi luɣili ko ko ʒɛya jɛmdi puhibu, jibili puhibu hali ti yuli n sɔŋ dabbali gani ti bi mi ti yɛn niŋ ka biɛri naa ni biɛri beni ti ma bia n kpuɣi o bia di bɔŋɔ. O bia o, n-kɔhi o bia, ka sibi o bia o, yili yɛli o, ka o mali paɣa ni bia. Ka o mini o musulim taba beni o ka bɛ zaa karimla Qur'aan. Ka o baŋ o boli ba na, o yi di ni tɔ, dabisili ka zakat yɛn niŋ adua di zuɣu, ka di bɔri ni ti laɣim n-karim to ka bɛ o yi da o yi ka lee yuli nyɛ o shɛli ti nya ka bɛ o yaa ka ɛ o yɛli ni malila 2000 ni ti nya di lan ka kɔli time maa paɣi paa ka a boli 3000 di ka niŋ bɔ yi mini o beni ka o kani ki yɛn laɣim n sɔri a boli ka o ka yi chaajira yi mali alaafee musulinsi maa bela to lala ka ti niŋdi taba maa through wiki dry hearted suhukpeeni ka lala ka anabi zaa zaŋ maa o di simdi ka ti zɔri nambɔɣu ka ti yuri taba ka sɔŋdi taba di chɛ ka a ma bia maa yaag o noli yɛla daa sɔŋ o maa ka maa mali yiko so ŋɔ yi yɛn ʒini karim maa ban yɛn ʒini ka a zaŋ takara nim maa ti ka o karim maa yɛli ma ka ka a daa ka a yɛli la mosque ka yiɣisira a wuni ni ka ma bɔbu ka a ni chani maa di niŋdi mistake pam kula ka a yɛli ma maa chandi maa mi ka ka ti bɔri 2 minutes lala zuɣu Mam yɛli ma, A tooi gbubi gɛrɛ lala biɛhigu shɛli ti yɛri ŋɔ maa, ka a jɛmdi Naawuni, ka make sure that a mali shikuru ni nyin a represent-ila Naawuni puya ni. Di zuɣu Naawuni hala maa ka a gbubi li ka zaŋ li gbubi biɛhigu maa bi niŋda ka a mini ba beni ni pahiri ta ka a chɛ ka dunia maa beni a ti kpi a bi kpi. Yɛbɔŋɔ, yɛ a ti kpi a bi kpi. Lala zuɣu yi bi kpahinda a ti karim du'a tawassul, a ti karim na nti paagi Imam Hussein, a nya ka a salim do ka yɛri wula, ayyuha shaheed. Yi bi nyɛla a ti boli Imam Hussein a ka a pahi yɛli ayyuha shaheed, maa salim do ma. Bee bɔzuɣu o kɔŋko n-nyɛ annabi yaaŋa, annabi yaansi maa o kɔŋko n-nyɛ annabi yaaŋa. O ko annabi yaansi maa puuni ka bɛ kooi o. Mam shɛba bɛni bɛ ku ba ka poison ku shɛba. Amaa di nyɛla ni bɔri ni yi baŋ shɛli nyɛla yaa, o kum maa din kan doma Naawuni piigi ka gahim li bɔli. Imam Hussein kum maa Naawuni gahim la ti la ka pii li. Naawuni ni pii li maa zuɣu ni di leegi kom n-lee kulim zaŋ ti Annabi suhudoo nim maa soli maa ka di leei kom zaŋ ti li ka di tooi zoogi ka Annabi soli maa neegi bia. Lala zuɣu n-chɛ ka Imam Hussein soli maa ka di niŋ unique ni yili ko Annabi nim maa puuni. Aduma Naawuni ti paɣiya. Naawuni pahi n-ti suɣusuŋ, ka zaŋ Annabi o yɛn niŋ rahama pili ti zaaha. Islamic World of Iran Naawuni pahi ba nasara. Iza jaa Bismillahir Rahmanir Rahim Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Naawuni pahi ba nasara. Annabi Muhammad da albarka, Naawuni paɣa ma nasara, Qur'ani da albarka. Allahumma salli ala Fatima wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirri al-mustawda fiha bi'adadi ma ahata bihi ilmuka wa asra'u kitabuka ya Allah. Allahumma la tufarriq baynana wa bayna rasulika Mustafa sayyidina Muhammad wa ala baytihi tarfata aynin abada fi dunya wal akhirah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ali Mawla, Ali Mawla, Ali Mawla, Ali, Ali Mawla.